Langlokso State Dispensary along non anta poriborton dun thek thelang pu keso ka chilang arat akoi kiwan. Mahamaya constituency arlo kachuri arong mentaro lapen sarakani arong along poriborton atumon avelang pu rongarat kaningri. Assam University Silchar along Great Shogang Deng Convocation kidun pen Karbi along Assamia thari lapen thanbang atum biota kimekewan. News time along pen kadok kabe phata kadam pajireklo nonarjik tha biota ton pen paribartan alam pen Karbi along pen anadim sekachilang hem doctor nurse asa hoi Karbi autonomous council pen oversight kipi theklo bonta Korkanti constituency arlo Langlokso State Dispensary aphan paipateng ativi pinchong det pusi Karbilo Charlia song Bukoya district committee tumpen akoi kipi alam pachata Langlokso State Dispensary along doctor apen nurse kabe ningkan krep ho kretchogan bagdolo kesotum Dr. RJK Theglong leta RJDing olo Langlokso vararat phan rap ut kokasai claim cleara prapjin pen Langlokso State Dispensary along doctor nurse nang toisrak nang puputa lo Charlia song jatum ningje Mahamaya constituency arlo kachuri arong mentaro lapen sarakani arong along non anta paribartan atomo nang lelelang pusi rongarat kat news apharang kia phan biota pachini rong sorpen biota kilong atengke bidasing rong pike khia khutta kachuri arong mentaro lapen sarakani arong along towar kaselam japan apor chilongli rong pia sangho alam chot alangli ke khibam hudla so rong along mesana towar selam lejatlasi paribartan BJP MSC Lonsing terona phan rong thoma rong sor towar kimikilong japan towar cholang non malam sopor pantina parman biota mong toponik sina और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का Wait lagi ahiring tangrak anlo ong dunga tuma pran kedam ta du uta haibo nonjong itong gehang kim je phansi ji tham bom lo nang ki prai tu duk lo nilita hemgimi kim bom lo sita lahaya lamen asapta nili mathate athema nili hemalon extra kipidundo athe nili hemgi kimalonge tata discount SD bar pensi kimponlo Tata Discon SD Extra Safe Bar lagi texture a technical atum pensi Mesena Factory along Selam Pon lo. Lasi Tata Discon SD Bar ke kaita Extra Safe lo. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason Selam Pon tanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la pentesri alang hiti gulat along long pon ikji. Kang sirtang kejun alang tharwe alang Teso alam, kecu ajam tu, tharmit aduk, telua kreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu long pon ikji. Dinamo people thought beer talong wangtulo Silchar Assam University along theory crate chok arni kepado crate chok ang den convocation along Karbi anglong atharia samila pen thanbang atum dun pen methanga sat langang thek lapen manpeng anong e hai hui chewansi Karbi anglong aphan beerta ke me pachir Nonipong convocation along first class gold medal bankethom PhD bankethom lapen MPhil bankethom longdon first class gold medal ke long atum lake Manju Teronpi history department Kishan B LLB Henry Sorong PP geography department PhD ke long bankethom ke Dr Monalisa Rong PP Dr Saranjana Hasnu Dr Atul Kalita lapen MPhil ke long atuma men ke Momoko Katharpi history department Krishna Teronpi anthropology department lapen Siardihun BP English department atum henlo Diffu Recreation Park along There Kretrok si Arni Karbilo Charlia song jatum kachingro mamai padu. First Karbi Leaders Consultative amai pamen irpen ke padola som mailong Karbilo Charlia somate KSA All India Karbi Students Union KSU UKSA UKFA AA KSA lapen Barak Valley Sonitpur Amri Biswanath Haihulo Charlia song jatum nang chitong dun mailong Karbiang long pen angtan lo Charlia song asong jatum kiwang aphai kyong edat ajok thering korap pli arni Guwahati Karbi Hemtun along si song jasake amai padu ponthuji pusi mailong lam theche parai Biar tabang gila pansikang ton poriklo, dometang mi kurang tu.